Kolagen to jedno z najważniejszych białek, z którego zbudowane jest nasze ciało. Wraz z wiekiem dochodzi niestety do obniżenia jego poziomu, co wiąże się z pojawieniem wielu problemów zdrowotnych, w tym z przyspieszeniem procesów starczych. Dlatego dziś powiem, co zrobić, aby zwiększyć ilość kolagenu w organizmie i wyjaśnię, czy warto stosować preparaty z kolagenem. Najpierw krótko wyjaśnię, co takiego się dzieje, gdy poziom kolagenu w organizmie ulega obniżeniu. Otóż należy wiedzieć, że kolagen nadaje naszej skórze, mięśniom, ścięgnom, kościom, naczyniom krwionośnym i jelitom odpowiednią elastyczność i wytrzymałość. Wobec tego, gdy nam go zabraknie, dochodzi m.in. do szybszego wypadania włosów i zwiększonej ich łamliwości, pojawienia się zmarszczek, utraty jędrności skóry, zwiększenia przepuszczalności jelit, osłabienia kości, w tym stają się one bardziej podatne na złamania, a także skutkuje to pojawieniem się sztywności i bólu stawów. Można więc powiedzieć, że niedobór kolagenu nie tylko powoduje, że szybciej starzejemy się na zewnątrz, ale zmiany starcze przyspieszają również od wewnątrz. Wobec tego warto spowolnić ubytek kolagenu i podnieść jego poziom. Aby zwiększyć zawartość kolagenu, należy pobudzić nasz organizm do jego produkcji, bo to, co należy wiedzieć, to, że nasze ciało ma zdolność do jego wytwarzania. Nawet jeśli dostarczamy preparaty z kolagenem, to nie jest tak, że spożywamy gotowy kolagen i ulega on bezpośredniemu wbudowaniu np. w naszą skórę czy kości. Musi zostać najpierw rozłożony do pojedynczych aminokwasów, z których na nowo zostaje on wyprodukowany w organizmie człowieka. Jednym z kluczowych składników potrzebnych do produkcji kolagenu jest witamina C. A to dlatego, że pobudza ona aktywność hydroksylazy prolinowej i hydroksylazy lizynowej, czyli enzymów uczestniczących właśnie w powstawaniu kolagenu. Do tego spowalnia ona rozkład kolagenu obecnego w organizmie. Przeprowadzone badania zresztą pokazały wprost, że stosowanie witaminy C powoduje wzrost produkcji kolagenu i w ten sposób może na przykład przyspieszać gojenie się kości po wcześniejszym ich złamaniu. Wobec tych informacji zachęcam, aby na co dzień spożywać produkty bogate w witaminę C. Mowa tu m.in. o papryce, brokułach, brukselce, kalafiorze, jarmużu, zielonej pietruszce, porzeczkach, truskawkach, cytrusach czy kiwi. Warto wiedzieć, że dla powstawania kolagenu i poprawienia jego właściwości ważne są również składniki mineralne. Mam tu na myśli przede wszystkim cynk, żelazo, miedź i krzem. Jeśli chodzi o żelazo, to składnik ten, podobnie jak witamina C, nasila aktywność enzymów zaangażowanych w produkcję kolagenu. W przypadku cynku badacze zauważyli, że dostarczanie go w wysokich ilościach skutkuje wzmocnieniem kości, co również ma związek z tym, że zwiększa on produkcję kolagenu. Osoby zaś, które nie spożywają odpowiednich ilości cynku, zgłaszają zwiększoną łamliwość włosów i wolniejsze gojenie się ran, co wynika m.in. właśnie z obniżonej produkcji kolagenu. Ważnym pierwiastkiem jest też miedź. W kontekście kolagenu działa on dwojako. Po pierwsze ma korzystny wpływ na aktywność oksydazy lizylowej, czyli enzymu biorącego udział w produkcji omawianego białka. Po drugie miedź sprawia, że włókna kolagenowe stają się lepiej usieciowione, czyli są mocniejsze i bardziej wytrzymałe na uszkodzenia. Czwartym zaś wymienionym przeze mnie składnikiem mineralnym uczestniczącym w produkcji kolagenu jest krzem. Publikowane prace naukowe jednoznacznie pokazują, że niedobór krzemu utrudnia tworzenie się kolagenu w kościach oraz ranach i w ten sposób spowalnia ich gojenie się. W celu dostarczenia cynku i żelaza dobrze jest sięgnąć przede wszystkim po produkty zwierzęce, w tym głównie podroby, chude mięso czerwone, mięso drobiowe oraz ryby. Mniejsze zaś ilości cynku, a także miedź i krzem znajdziemy z kolei w produktach pochodzenia roślinnego, takich jak pestki dyni i słonecznika, nasiona sezamu, migdały, orzechy laskowe, nerkowce, kakao, kasza gryczana, chleb żytni-razowy, otręby, daktyle, banany i rodzynki. Przy okazji dodam, że więcej krzemu można dostarczyć sięgając też po wodę krzemową, czyli wodę wzbogaconą w ten pierwiastek. Jeszcze innym sposobem na dostarczenie krzemu jest sięgnięcie po ekstrakty ze skrzypu polnego lub spożywanie odwarów na bazie tego zioła. Tu wtrącę, że praktyczną wiedzą dzielę się również w moim darmowym newsletterze o zdrowiu, czyli porannym dzienniku zdrowia. Dziennik wysyłam od poniedziałku do piątku o 6 rano do porannej kawy lub herbaty i jest on na kilka minut czytania. Jeśli chcieliby się Państwo na niego zapisać, to zapraszam na www.drbartek.pl/dziennik. Poza witaminą C i związkami mineralnymi, trzecią ważną grupą składników biorących udział w produkcji kolagenu są aminokwasy.
O ile witamina C czy pierwiastki, o których przed chwilą powiedziałem, usprawniają proces produkcji kolagenu m.in. poprzez zwiększenie aktywności niektórych enzymów, tak aminokwasy stanowią składnik budulcowy dla kolagenu, bo to właśnie z nich jest on zbudowany, czyli stanowią one cegiełkę do jego produkcji. Mowa tu szczególnie o 3 aminokwasach: prolinie, hydroksyprolinie i glicynie. Co prawda nasz organizm ma zdolność do wyprodukowania tych aminokwasów, to mimo wszystko warto dostarczać je w większych ilościach wraz z dietą. Aby zapewnić dowóz wspomnianych aminokwasów, dobrze jest włączyć do jadłospisu produkty, o których już częściowo powiedziałem, czyli ryby, drób, mięso czerwone, migdały i nasiona roślin strączkowych. Poza tym aminokwasy te dostarczymy spożywając żelatynę, jajka, sery żółte oraz tofu. Zadbanie o dowóz wymienionych przeze mnie składników, czyli witaminy C, żelaza, cynku, miedzi, krzemu i aminokwasów w postaci żywności, to jeden z najważniejszych sposobów na zadbanie o wysoki poziom kolagenu w naszym organizmie. Pozostaje jeszcze pytanie, czy zasadne jest również stosowanie preparatów z kolagenem. I teraz chciałbym przyjrzeć się temu zagadnieniu. W ostatnich latach możemy zaobserwować istotny wzrost zainteresowania suplementami z kolagenem. Zresztą powstaje coraz więcej firm, które go produkują i które zarzucają nas reklamami tych preparatów. Niejednokrotnie produkty z kolagenem są reklamowane jako cudowne remedium na starzenie się naszego ciała. I przyznam, że tak podkoloryzowany marketing zapala u mnie zawsze lampkę ostrzegawczą i przez to też nabieram pewnego dystansu. Jeśli jednak zagłębimy się w literaturę naukową z ostatnich lat, to możemy się z niej dowiedzieć, że rzeczywiście stosowanie kolagenu w formie preparatów może przynieść pewne dodatkowe korzyści. Podkreślam tu jednak słowo dodatkowe, ponieważ uważam, że głównym sposobem na podniesienie poziomu kolagenu w ciele powinno być stosowanie zbilansowanej diety opartej na produktach, które wcześniej Państwu podałem. Suplementy z kolagenem należy bowiem traktować wyłącznie jako dodatek, czyli uzupełnienie diety, a nie jej zamiennik. Wracając jednak do literatury fachowej, jedno z najbardziej aktualnych opracowań naukowych z 2023 roku dowiodło, że stosowanie kolagenu w formie preparatów zwiększa elastyczność i nawodnienie skóry, co oczywiście przekłada się na jej lepszą kondycję. Taki efekt potwierdzają też najnowsze wyniki badania opublikowane w lutym 2024 roku. Badacze zaobserwowali nie tylko poprawę w zakresie nawilżenia i elastyczności skóry, ale również zmniejszenie zmarszczek. Z kolei obszerna analiza badań z 2019 roku pokazała, że suplementacja kolagenem pomaga zmniejszyć sztywność stawów, choć nie ma ona istotnego wpływu na odczuwanie bólu. Na potrzeby przygotowania dzisiejszego materiału dotarłem też do publikacji naukowej z marca 2023 roku, która wykazała, że stosowanie kolagenu może zmniejszyć ból mięśni, a także sprzyjać zwiększeniu masy i sił mięśni u osób starszych, szczególnie wtedy, gdy taka suplementacja jest połączona z treningiem wytrzymałościowym. W jeszcze innym badaniu zespół naukowców z Austrii zauważył, że stosowanie preparatu kolagenowego jest skuteczne w spowalnianiu obniżenia gęstości mineralnej kości. Oznacza to, że kolagen podawany do ust nie może hamować osłabienie kości, które postępuje wraz z wiekiem. Jak zatem Państwo widzą, zasadność przyjmowania preparatów z kolagenem ma swoje potwierdzenie w literaturze fachowej. W związku z tym można rozważyć włączenie ich do diety, ale tak jak powiedziałem, wyłącznie jako jej dodatek. Informacje zawarte w dzisiejszym materiale można potraktować jako jeden ze sposobów na spowolnienie starzenia się naszego ciała. A jeśli chcieliby Państwo dowiedzieć się, jakie jeszcze inne produkty włączyć do diety, aby odmłodzić swój organizm od wewnątrz, to wystarczy kliknąć na miniaturę, która pojawiła się na ekranie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.